Ler mo ti al lekol, pou mwa pran nom lefranse. Ler mo koz mo kreol, profeser trap mwa bate. Letan mo al mo lakaz, mo call mo mama. Mama dir mwa koumsa, pa bizin to pran traka. Me non mama, me non mama, me mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa bata. Papa kreol, mama kreol, e mwa mo bizin kreol. Parski dan ti zef poul, pa kapav gagn ti kanar. Pis pinez li bout, sakenn ena so lerwa. Me nou dan nou nasion, zame nou fini la. Dimoun dir ou koumsa, kreol nasion voler. Dir seki kontan, me nou konn nou valer. Non mama, me non mama, me mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa voler. Papa kreol, mama kreol, e mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, napena mil voler. Franse kan li fer galan, li bizin koz bel parol. Me mwa, mo inpe fezer, kouma tou bon kreol. Zame mo dir enn fam, mo kapav donn li zetwal. Parski si li pa kontan, ha, mwa mo bien fou pa mal. Me non mama, me non mama, me mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem mo pa galan. Papa kreol, mama kreol, me mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, pa kapav gagn lelefan. Parski dan mil rekin, napena mil voler. Parski dan ti zef poul, pa kapav gagn ti kanar. Parski dan vant rekin, napena mil voler. Wi, bonswar, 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 bonswar tou lemond. Bonswar, bonswar enn tipe a tout lafami. Donk, mo dir zot enn gro, gro bonswar. E kom zot trouve, tout est sens dessus dessous parski, ba, il arrive des petits problèmes techniques, et cetera. Mo pa'nn resi rant lor live. E mo ti pou fer enn, mo'nn fini prepar tou pou nou fame lemision, donk de zedi, zedi swar. Donk, mo'nn arive, mo'nn rantre, mo'nn met tou ok. E la, donk, on est arrivé pour faire cette émission. Lemision la ti pou lor, an fet, li lor touzour lalang kreol. Donk, bon, ben, me la, mo'nn arive, mo dir, mo fer li kanmem, mo rantre, parski mo pa pou lezot, mo kone nou ti abitie fer lemision la, dan zedi. Il arive enn ti sousi teknik de koneksion, ben, nou'nn ariv enpe tro tar. Me mo la, mo la, bon, a la mezon. Mo'nn rantre, me sete depi tre lontan mo'nn rantre, me donk la, mo'nn resi konekte mwa. Nou pa dan le mem konfigirasion, se pou sa zot pa gagn lintro, et cetera. Me bon, vwala, mwa avek zot, e pou mo fer enn ti koukou, pou nou koz enn zafer siper inportan ki mo vreman, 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 vreman ti anvi met sa a loner, se nou famez lang kreol. Donk, nou famez lang kreol. E la, pou mo koz lalang kreol, il y a tellement de choses, tellement de choses à dire, tellement de, mo pa kone kot bizin koumanse, mo dir, be, mwa, mo anvi fer li an kat, sink etap, me la, nou fer enn ti lintrodiksion de sa, de lalang kreol, an fet, hein. E mo kestion ki mo ti poz zot, se, eski zot konn koz kreol? Sirtou, eski zot konn ekrir kreol? E donk, mo ti anvoy enn ti enn ti sondaz, donk, sur sa, eski zot konn koz kreol e ekrir kreol? E la, mo dir, mo avoy sa, mo gete ki zot pou dir mwa, seki konn koz kreol, seki konn ekrir kreol sirtou. E donk, le but, sete de savoir konbien dimoun kapav dir li konn koz kreol, konbien dimoun dir li konn ekrir kreol. Letan mo al get mo bann vot, on va dire, bann dimoun dir zot konn koze, zot konn ekrir. 28 dimoun, anfin, ena enn gran poursantaz kanmem ki dir zot konn ekrir. Ena dir zot zis konn koze, ena dir mo gagn problem ekrir kreol. Donk, anfet, si mo get inpe zot bann repons, ena koze, me ena konn ekrir, ena, vwala. Donk, kreol, nou kreol, se akter, aktris, nou zwe nou rol bien. Donk, mo dir zot tou enn ti bonswar. Nou pa pou fer tre, tre long, parski mo pou fer li an plizier etap, pa inkiete. Dabor, nou pou fer enn ti introdiksion. Epi, laprosenn fwa, mo deside, mo koz de lorizinn sa mo la, kreol. E answit, enn lot fwa, mo pou koz de lekritir kreol. Donk, mo anvi koz lor la. Sirtou, apre, nou pou ariv, biensir, lekritir kreol morisien, parski mwa, mo anvi zisteman met a loner nou lil. Donc, on va aller parler du créole mauricien. E donk, pou nou met a loner le kreol morisien, nou bizin al ziska bout, a lorizinn, kot sa vini, kot sa mo la vini, et cetera. Donk, vwala, ok? Alor, efektivman, donk, aster mo get enn tipe zot bann mesaz, donk, mo dir zot enn ti koukou, donk, Cathy Fanny, bonswar, Brice Beryl, bonswar, J Bernard, bonswar, Sanam Neina, Marilyn Macaque, Marie Christiane Booni, bonswar, koukou Coralie, Coralie Lemaire, mo pou koz enn ti kout pou Coralie Lemaire e toutaler, Marie Davis, Jennifer Alas, donk, bonswar, Jean-Pierre Antoinette ki nou dir zisteman ki kreol se akter, se akter, se aktris, nou bien zwe nou rol bien. Marie Rachel ki nou dir pa tro letan dekoute, biensir, li okipe, okipe, okipe avek son dine, et cetera. Donk, ben vwala, Vishnu, bonswar, depi Izrael. Bonswar, enn gro bonswar a Izrael. Donk, e J Bernard, mo panse tou dimoun koz kreol a sa fason. Efektivman, antouraz ek fami, bonsoir à tous, de Marie Buet e Sanam Neina, mo konn ekrir ek koz kreol. Dakor, inpe. Ti lamok bred mouroum, ay, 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 mo ti pe anvi manz sa depi tro lontan. Selman pa koumanse zoure. Ah bon? Kifer? Ti lamok bred mouroum, dir se, li koz 10. Ah wi, ah we, zoure an kreol, me aster mo pe konekte lor zot bann ekri la. Me, anfet, deza nou parl de lorizinn, ok? Lorizinn kreol. Kot sa sorti, sa, kreol? Dir mwa sa lorizinn sa mo kreol la. Kifer nou dir kreol? Eski zot konn so lorizinn? Zot kapav poz mwa inpe lorizinn mo kreol. Donk, nou apel sa lorizinn. Atann, mo bizin marke, biensir. Ok, lorizinn. Donk, lorizinn mo kreol. Kisa lorizinn la? Ok. Donk, mo ekrir li kom bizin ekrir. Ok, nou bizin ekrir. Alor, si mo ekrir li korekteman, mo met zot dan le chat, a sak fwa mo pou sey ekrir korekteman, hein. Apre, mo explik zot kifer. Donk, mo koz kreol, me ekrir pa 100%. Ok? E mwa, mo pou sey koriz zot, apre mo pou explik zot peti a peti bann zafer, hein. Parski anfet, zot kone ki ena, nou, a Moris, nou ena enn zoli lasans. Premierman, nou ena lalang kreol, biensir. Me nou ena enn lalang la, pou zot, eski lalang kreol enn lang oral ou enn lang ekrit? Eskiz mwa, mo telman swaf, mo pe bwar, hein. Que de l'eau, que de l'eau. Dezole. Donk, eski se enn lalang oral ou enn lalang ekrit pou zot? Eski li ekri ali? Donk, anfet, il y a plein, plein de bonnes réponses. De toute façon, se sa ki bien avek zot, se ki mo kone zot, zot kone ki sa fer mwa plezir, parski sa fer mwa plezir, parski mo trouve ki zot pa bliye zot lorizinn, e zot kontan al rode kot li vini, ki isi, ki laba, ki, enfin bref, ça me plaît, ça me plaît beaucoup. Enn melanz franse, angle, inflians bann kouli, esklav, et cetera. Pou mwa, li oral, seki vreman bizin demann sa kestion la. Seki ou vreman bizin demann sa kestion la. Wi, me zisteman, mwa, mo pe amenn mo ti lexperyans, tou seki mo'nn al aprann, mo'nn al rode, mo'nn al serse, mo'nn lir, mo pe vini, mo pe donn zot, mo pe partaz avek zot mo bann resers ki mo'nn al, mo pe al partaz avek zot tou sa bann resers la, ok? E donk, e mo'nn fer osi mo letid dan sa domenn la, o nivo sosiolingwistik, mo'nn al rode expre, ok? Alor, deza nou revinn an aryer, ok? Donk se enn mo ki remont a tre lontan, hein, le mo kreol. Piske la, nou pou vinn sur la parti kreol, me le kreol lang. Ok, nou pou parl de, alor, le mo kreol. Tiens, mo sir zot kone kot sa mo la vini. Eski zot kone ki so lorizinn? Parski nou pou parl de lorizinn pou linstan. Apre, nou pou fer enn ti insersion dan lekritir an elmem, lor kreol morisien de, donk, morisien, kreol morisien. Dakor? Me so lorizinn, kot sorti sa mo la. Deza, le mo an limem. Pa ti, sete pa, zot kone, ena boukou dorizinn dedan. Ena lorizinn, ena, mo donn zot so lorizinn isi, ena latin. Apre, inn vinn, attends, je vais mettre, ena latin, tou bann zafer inportan, mo mete. Answit, portige. Answit, li vinn, mo parl ke di mo la, hein, latin, portige, espagnol. Answit, bien entendu, franse. Answit, ena angle. Angle. E bien sir, avek enn melanz Afrik. Donk vwala enn ti pe bann lorizinn de sa mo la. O depar, mo pa kone, sepa mo koneksion pa tro, tro bon osi, hein, eskiz mwa, hein. Me bon, nou fer seki nou kapav. Donk, o depar, li ti apel, donk sete, sa vinn de latin, latin, an latin, criare, ki ve dir, sa voule dir kriye, an fet, hein, di latin. Answit, bann Portige inn koumans itiliz sa. Letan bann Portige inn koumans itiliz sa, zot kone sa bann gran navigater la, zot inn itiliz sa, e dan zot mo, sete crioulo. Ok, li ti vinn crioulo, li vinn crioulo portige. Apre, li pas an espagnol, touzour par rapor a zot bann vwayaz, et cetera. Li ti vinn, li vinn le mo criollo. Apre, li vinn franse, li vinn criolle, criolle avek deux L. E answit, li vinn créole. E answit, e la, li vinn kreol, le mo la vini, vinn kreol morisien. Anfin, le mo an kreol, hein, se extraordiner, hein, se, donk, ena criar, criare, li vinn crioulo, et cetera, et cetera, et cetera. Zot kapav al rode, donk sete zis pou amenn sa sa evolision la. C'était super, super intéressant. Suleiman, bonsoir, mon ami. Daniel Staples, bonsoir. Sa ti bann esklav ki pa ti anvi bann Franse. J. Bernard, bann kreol, se bann group ki finn kolonize, mo krwar. Bien. E Audrey, bonsoir. Misie, bonsoir zot tou. Donk, efektivman, ti ena enn evolision. Mwa, mo trouv sa magnifik si nou koz sa. E, me ena de fason de le voir. Ena de, mo pou dir, ena de zekol, deux écoles, ok? Deux écoles, en fait. Ena enn lekol plito à la britannique, angle, ena enn lekol plito, on va dire, franco-latino, et cetera. Mo explik zot. Setadir ki bann Angle, zot, zot pran li au sens large du terme. Setadir, pou zot, ninport ki dimoun ki al, letan, li bizin enn orizinn avek kolonizasion. Donk, di moman ki ena enn kolonizasion, biensir, Erop, lor enn parti Lafrik, enn parti enn lil, et cetera, ebe, zot apel li kreol. Me o depar, li pa ti apel kreol, zot ti tou deklinn ki bann kreol, c'était la langue. Apre, inn dezign le peuple, inn dezign bann dimoun la. Me anfet, pa ti apel kreol, ti ena enn espes, zot kone, apel sa enn dialek, setadir enn langaz ki ti zis ant bann kolon e britanik e le komers ki zot ti pe fer dan sa bann pei indizenn la, ok? Donk, zot pe al dan sa bann pei la pou zot kapav kominike avek sa bann dimoun la, bann dimoun indizenn la, zot ti pe rod enn langaz pou kapav kominike avek sa bann kolon la. E zot ti servi enn mo pou sa. E sa inn vinn ce qu'on appelle le pidgin. Mo pa kone si zot konn sa, PADJIN, le pidgin. Souvan, on appelle pidgin. Ok, mo donn zot pidgin. Ok. Donk, lerla, pidgin la inn devlope zis pou fer komers, sa, setadir ke pou kapav koz avek bann dimoun ki pe fer di komers. Me enn ti dialek, apre li mem li disparet pou devenir pli global dans le pays. Me sa dialek la, se zis, exactement, Daniel, merci. Oui, par exemple, on dit souvent, Daniel, peut-être en Grande-Bretagne, et cetera, on dit souvent Pidgin English, ok? Donk, bann Angle, zot pran sa au sens large du terme. Ce qui fait que zot dir, be, si sa pidgin la, li'nn konpletman integre dan le teritwar e ki tou dimoun inn koz li, be, sa devien, sa dialek la vinn devlope e li vinn non selman, li nepli zis enn langaz de komers, me li vinn enn langaz pou tout la nasion de set il la, e li vinn enn lang. Donk, anfet, zot apel sa, la, à proprement parler. Li pran so lesans la, e li vinn enn lang. Me bann Angle, zot inn vwar li à tous les niveaux, setadir ninport ki kontre, lil, ke peplad kot zot al kolonize, be, sa lalang ki bann la koze la, li dir, be, sa kreol, apel sa kreol, kreol de machin, kreol Jamaik, kreol isi, kreol laba, et cetera. Ok? Sa, se premie etap, e se enn fason de vwar de bann Angle, hein, ke ena dimoun pran sa kreol la koumsa, au sens large. Lerla, zot dir, be, sa, tou. Donk, sa ve dir ninport ki kot pe al kolonize, sa devien lalang kreol. Alor ki bann Franse, parski anfet, ena bann Franse, zot dir non, pou zot, le kreol, li plis dan lezane de kolonizasion, avek, kot bizin enn, donk, Eropeen ki koloniz, donk, enn il, e answit ki amenn enn apor esklavaz, ki ti ena enn lien avek lesklavaz, donk Afrik, e se sa ki zot apel le, e sa melanz la ki zot apel kreol. Me zot kone ki o debi, kreol la ti refer a bann dimoun. Donk, sa ve dir bann kreol. Me mem o debi, o nivo de la, ba, sirtou franko, latino, franko, et cetera, zot plito mem bann blan, par exanp, se te de kreol, kreol blan. Par exanp, efektivman, avan, bann kreol blan, bon, la définition dit que créole veut dire colon et justement, avec enn apor avec l'esclavage, et donc ce mélange-là, ça devient créole, le créole. Apre, lerla, bann kominote la, sakenn inn fer kreol indien, kreol sesi, kreol sinwa, et cetera. Me bon, me se te kreol. Bonjour Marie-Esliane Demeyer. Et donc voilà, so lorizinn, ena de lapros, à vous de voir, seki zot anvi pran, seki zot anvi pou zot, il y a aucun problème. Donc, dans chaque chose. Me get enn zafer, mo pou dir zot un truc qui est assez, enfin, j'allais dire marrant, c'est funny plutôt, étrange. À Maurice, enn courant de pensée à Maurice, mo parl Maurice la, hein, à Maurice, ena enn courant de pensée ki dir ki, pou zot, tou dimoun pa kreol dan Moris. Ha, ha, tou dimoun pa kreol dan Moris. Sertin dimoun kreol, me pa tou dimoun. E alor ki dan Rodrig, zot tou konsider zot kom kreol, alor ki dan La Réunion, zot tou pratikman konsider zot kom kreol, e Sesel osi, me dan Moris, non. Eski zot trouv sa? C'est assez intéressant. Al recherche ki dan Moris. Powering off. Dan Moris, enn parti pou Morisien, enn gran parti, zot kreol bizin kreol avek sa orizinn. Se pou sa mo explik zot sa orizinn la, sa orizinn esklav, Afrik, esklav ki'nn amene, e donk avek so melanz avek petet bann blan, et cetera, sa ki zot apel kreol. Ok, donk, li bizin ena sa. Alor ki pou zot, bann Indien, par exanp, pa bann kreol, parski bann Indien pena sa inpak, sa lien avek lesklavaz la, mem si zot ti vini, enn pake parti ti vini, me zot pa konsider kreol koumsa. Donk deza, zot trouve ki ena enn diferans. E zis, atansion, hein, zis Moris, zis Moris ki mo pe dir zot ki sa koumsa. Efektivman, J. Bernard, e anplis, dan so definision, zot razout lalang, pardon, larelizion. Donk, relizion kretienn. Donk, a Moris, zis bann seki ena seve, kouma on di, hein, mabik, et cetera, avek sort de Lafrik, inn vinn esklav dan Moris, e avek relizion kretien, ki konsidere kom kreol. E interesan, non? Savedir dan lezot ki? Savedir tou bann lezot pa kreol? Savedir ke si ou enn, nou dir sa koumsa dan Moris, hein, nou dir Malbar, li pa kreol. Si enn mizilman, li pa kreol. Si enn Indou, li pa kreol. Si enn Sinwa, enn kreol sinwa, li pa kreol. E vwala, touzour mo gagn deba lor la, e si nou get definision, definision kreol, li konsider tou lansam, hein. Me mintnan, sakenn ena so fason de vwar, sakenn ena so fason de panse. Me bon, vwala. Sa se deza enn premie apros pou mo koz de kreol, ok? Donk, savedir ki pou, mo dir bien pou Moris, mo repete ankor enn fwa, pou Moris, si zot get bien, ena enn gro kouran de panse ki dir ke enn kreol, se zis li bizin desandan, ena desandans esklav, e vwala. Donk, se, an gro, se sa bann kreol pou Moris. Donk, on est d'accord. Me sinserman, hein, si zot get Rodrig, zot tou kreol. Ba, zot tou konsider zot kom kreol. Si zot get La Réunion, zot tou konsider zot, anfin, mo pe dir, ena de zexsepsion, hein, biensir, me mo pe dir zot le gro de la popilasion konsider zot kom kreol. Sesel parey. E Moris, non. Alor, zot inn sey trouv sa bann rezon la. Aparaman, sa bann rezon la, se enn de rezon, se ki Moris, se le sel il ki, letan Angle inn repran Moris o Franse, donk zot rapel sa, et cetera, 1810, 1814, letan inn repran lil o Franse, ebe, zot ti fer vinn enn Enn bann dimoun, enn bann travayer, bann ce qu'on appelle indentured servants, mo kapav met zot le nom, indentured, attends, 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 je remets ça. Servants, tak, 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 servants, mo bien ekrir li, parski sinon, voilà. Zot ti fer bann vinn indentured servants ki ti vini, ti fer zot vini de Lind. Me, sa bann indentured servants la, zot vini d'Inde, se les Anglais, hein, ki finn fer zot vini. Fer zot vini pou vinn Moris pou fer travay sur les champs de canne à sucre, et cetera. Donk, sa bann travo la. Me inn fer vinn, mo pa konn le sif exak, anfin, mo kone apepre, hein, des centaines de milliers, hein. Mo krwar 400 000, sipa ki zafer. Ok? Donk, inn fer sa vini lor Moris. Bonzour, misie Djadjaba, mersi pou le komanter. Pascal J. Bermans, bonzour, super interesan. Eski ena enn sit kot mo kapav aprann ekrir kreol morisien? Tousala, mo pou dir zot, tousala, wi, existe san problem. San problem, san problem. Ok? Mo pou avoye. Alor, ki mo ti pou dir zot? Wi, nou revinn lor sa, lor kreol Moris. Donk, anfet, aparaman, anfin, selon bann dimoun letan zot etidie, se zot trouve ki ena enn apor de sa mas indienn ki vini pou travay dan Moris la, omwin 200, 300, 400 000, sa inn miltipliye la popilasion par 10, 15 apepre, ok? Seki fer ke inn gagn enn, me sa bann Indien ki vini la, atansion, se bann Indien avek plizier zorizinn, bann Indien avek orizinn, donk ena bann Indien, bann mizilman, bann ce qu'on appelle Malbar, Lascar, tousa, zot kone. Apre, ti ena bann Sinwa ki ti vini. Apre, ena, donk, ena plizier group de popilasion ki vinn Moris, e sa inn fer sa melanz la, e seki fer ke plizier kominote inn sibsiste an mem tan dan lil, sur lil. E donk sa inn fer an sort ke petet ena dimoun, enn pake spesialis, zot panse ke se sa ki fer ke sakenn inn gard so orizinn, e ti ena bann esklav alepok, ti ena, biensir, ti ena esklav, hein, piske zot kone ke apartir de 1810, e mem 1814, 1810, letan Angle inn repran, lesklavaz ti ankor la. Lesklavaz ti ankor Moris, piske linn aboli 1835. 1810 a 1835, imazinn zot. Donk, zot bizin viv avek, zot bizin ankor plis, plis, plis de zan, parski zot ti pe fer enn monokiltir avek lakann a sik, donk, bizin tout set mann la. E donk, zot inn fer sa vini, e an mem tan, ti ena bann esklav ki ti la, donk, vwala. Donk, sete sa enn pe lide. Ok? Donk, e apre, inn ale ziska 1835, la, donk, le kreol pa bliye zot lorizinn. Wi, toutafe. Sa, li vre ki li bien inportan ki vre kreol pa bliye. Alor, me vre kreol pa bliye zot lorizinn, ler orizinalite. E donk, sakenn ena tou sa bann apor la. Apre, sa inn evolie dan Moris. Me rapel zot ki sa inn evolie dan Moris, sou ler anglofonn, anfin anglez, ant 1802 e 1835, ziska zot abolision de lesklavaz, me ki ti ena enn soz ki ase inik a Moris a se lepok la. Enn zafer ki mo pa kone si zot kone, se ki otan bann Angle inn repran lil, renom li Mauritius e tou so bann zafer, otan zot inn aksepte ki bann kolon franse gard zot, entre guillemets, zot otonomi. Ok, setadir ki zot kontign koz, ki lalang fransez kontign sibsiste a Moris o nivo, parski an fet, avan, elle était française, e zot inn aksepte o depar, je dis bien au départ, ki lalang fransez kontign a et la langue véhiculaire a Moris. Donk, bann, get bien, hein, bann esklav ti pe koumans gagn zot ti, entre guillemets, lalang ant zot ki pe vinn, zot pe kreoliz sa, sa pe vini, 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 peti a peti. An mem tan, lalang fransez ti aksepte a Moris, mo pe koz dezane 1800 la, e bann Angle, peti a peti, be, apre, letan ena ziska 35, 40, lerla zot anlev lalang fransez, fer pas lalwa e tou, pou ki tou dimoun, be, ke le kote administratif se swa an angle, pou ki o nivo de lazistis se swa an angle, et cetera. Donk apre, zot remet langle. Donk, me ti ena enn zafer ase, mo trouv sa ase inik, se set double lang ki ave, bon, ti ena bann Angle ki ti koloniz lil, me langle, le franse koexiste an mem tan o depar. Apre, ti interdiksion de parle franse, hein, atansion, hein, dimoun ki koz franse, apre, ti interdi, ti bani partou, kan ou rant dan bann administrasion, pa ti gagn drwa koz franse, ti bizin koz angle. Abe, dimoun ki pa ti kapav koz angle, ki koze? Kreol. Donk, vwala. Swa ou pe koz, si ou bizin exprim ou dan enn trik administratif, swa ou bizin koz angle. Abe, tou bann dimoun ki ti pe dan Moris la, ki'nn sort de lesklavaz, ki'nn vini, zot pa ti koz angle. Tou bann dimoun ki'nn sort dan lesklavaz, ki'nn vini, mem bann Indien, et cetera, pa ti koz angle. Zot pa ti koz sa, anfin, ti koz angle, biensir, me zot ti oblize koz sa kreol ki zot kiltive ant zot, ki sa inn devlope, ki'nn amenn nou lalang. E sa, mo trouv sa, li enn zoli zafer. Li enn zoli zafer, an mem tan, ba, vwala. E enn lot ti zafer pou mo donn zot enn ti detay ki mo trouv ase inik, kouma dir, se ki letan, sou ler de franse, hein, dan le 1700, bon, 1789, revolision, et cetera, me 1792, 1792, ti ena deza, kouma li apel? Ti ena deza enn dekre ki ti, donk, dekret ke Lil Moris, pou ki gagn abolision de lesklavaz a Lil Moris. Parski sa pa ti pe raport nanye a lepok, zot dir koumsa, be, bizin abolir lesklavaz a Moris. Sa dekre la inn signe, ok? Donk, answit, inn avoye, Louis XIV e tou sa, tou sa inn signe, hein? Inn avoye Moris sa. E letan bann la vini, bann anbasader vini a Moris, ebe, ki zot inn fer? Bann dan Moris, zot inn deside, zot dir, "Ah, ben non, pa pou, non, to pe, to amenn to soz, me mo pa dakor. Nou gard nou lesklavazism, nou gard nou lesklavaz lor nou, nou pa pou sanze." Inkrwayab sa. Setadir ki, normalman, se pa an 1835 ki nou ti bizin gagn labolision de lesklavaz, me bien avan, bien avan, dan lezane 1792, mo krwar ke kot sa ti amene. Pa'nn reysi. Mo lir enn ti kout soz e mo kontigne, eskize mwa. Donk, mo afis seki soz dir nou la, hein. Ena enn manm regilie isi ki ti poz lakestion apropo sa emision la, Nou Kreolite, Nou Kiltir, dizan ki li inpe diskriminatwar. Mo'nn esey explik li ki kreolite pa sinifie literalman le kreol. Signifikasion kreol morisien. Mo pa trouv sa manm la isi zordi. Li ti pou edikatif pou li. Efektivman. Ayo. To kone, Jay, donk, anfin, mo pa anvi komant sa bann zafer la, anfet, hein. Donk, mo pa anvi komant sa bann zafer. Mwa, mo isi pou pas enn ti mesaz ant nou, seki anvi, kouma nou apel sa? Rode about, seki anvi vinn tay kart, rode about, vwala bann ti expresion, et cetera. Be, mo les zot, ki sa pou aport de plis, mo pa kone, seki anvi fer diskriminasion, be, mo les zot, mwa sa pa mo traka, sa pa gagn mo traka, ok? Mwa, mo pe avanse, mo kontan mo pei, mo kontan mo lil, mo montre zot, ok, donk, mo pa pou kas latet avek sa bann zafer la, mwa. Apre, nou gagn enn lot mesaz, bann Franko gard zot lang e kiltir. Dakor? C'est pourquoi ki a Moris, bon media majoritairement en français, c'est le paradoxe linguistique mauricien ki mo esey explike bann etranze, edikasion e lwa an angle. Me Morisien pli konpran franse. Wi, alor, sa osi tre interesan la, parski anfet, bann la inn gard zot, me si zot al get bien listwar, se inpe, gras a sa ki zot arive a konserv kiltirelman lalang fransez. Setadir ki, dizon ki lalang fransez dan Moris, pou mwa, li lalang de kominikasion. Ok? E answit ke, pou mwa, Lafrans, alor, mo explik zot, sa se mon avi, hein. Lafrans a kolonize lil Moris, pou mwa. Ok? Mo dir bien kolonize. Alor ki bann Angle, bann Britanik, zot, zot administre lil. Mo pa kone si zot pou konpran, zot pou dakor ar mwa, petet zot pa dakor, li pena problem, zot kapav dakor, zot pa dakor. Pou mwa, li plis administre lil o nivo, ba, vwala, de diferan soz, nou kondir agos, nou bann lalwa an angle, nou bann si, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Parlman, lalang an angle, et cetera, nou pou kapav koz sa apre, ok? Me, mo ena enn kestion, nou dir Audrey, regardant les documents légaux de Maurice, en ki lalang, atann, ki pe mete? An ki lang zot ete? Angle, franse? La, j'ai pas compris la question. Eski petet Audrey pe demande quelle est la langue, les documents légaux à Maurice, an ki lang zot ete, angle ou franse? Non, ben, tou bann dokiman, tout ce qui est au niveau administratif, légal, c'est en anglais, hein. Regardez, get sa. Zot gagn zafer lakour. Ki lalang koze? Angle. Dimoun ki pa resi koz angle, li kapav koz kreol. Me, kan deba la fer, an ki li fer? Angle. Kan Lasanble koze, zot trouve kan Lasanble koze, se an, zot trouve ki'nn ariv mwa la? Mo gagn sok, mo pa kapav dir an angle. E, non, mo pe riye la, se pa posib. Lasanble koze an ki lang zot koze? Dir mwa, fer mwa riye enn tigit. Lasanble koz an ki lang? Ah la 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 la, non, pardon. Ok, ena dimoun koz bien dan Lasanble. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, ena dimoun, fransman, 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 sa inn fer mwa enerve la dernie, get dernie fwa la, hein, dernie fwa. Ti ena, mo pa pou dir zot kisannla, mo montre zot zis enn zafer ki, mwa, mo al met enn comment lor la. Ok. Mo dir, kan ou pa konn koz angle, silvouple, koz kreol, koz kreol, ok? Enn dimoun, mo pa kapav nom li, parski li ena enn fonksion, ok? E li dir, letan li pe koze, bann la pe demann li, bann la pe demann li kont lor, zot kone sa zistwar tou bann dialize Moris la, ki'nn mor la, et cetera. On est d'accord? Eben, letan zot demann li kont sa 11 dese ki'nn arive la, kouma zot kapav sorti la, avoy zot ENT, kouma zot desede, tou sa inn demande an angle, ok? Ok, how do you account for these deceased people? Ok? Dimoun la, ki so rol pou reponn, li dir, mo ekrir exakteman seki li mete, apre mo explik zot sa, la diferans de these patients. Li met sa olie, la, olie de, mo met zot, olie de Apre mo explik zot, hein. Mo pa pou dir zot nanye, par kont, hein. La, mo krwar zot pou riye. Ok, enfin, bon, malerezman. Letan pe demann li koz bann dese ki'nn arive. Li dir li pa kapav revel sa bann soz la. Li dir li pa kapav revel seki'nn ekrir, sa rapor ki'nn fer la. Be li dir, what have you got? Okay, you give us the figures, the figures of the deceased people. Li, li repon an dizan, the diseased people, the diseased patient are dadadi dadada. Eben, mo dir, mama, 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 deceased e disease, be la ena bwat la. La ena bwat. Deceased, bien sûr, deceased avec un C, c'est ceux qui sont décédés. C'est de ça qu'on parle. Letan li pe koz disease, non, li pe dir deceased, li. Me se disease ki li prononse. Me deza, sa ve dir maladi. Sa ve dir les patients malades, atteints de maladies graves, mais pas décédés. Enfin bref, ena plin soz koumsa. Ena lot inn sanz so, linn sanz, donk vwala, donk se pou dir ke mo trouv sa. Alor, Miss Pascal Djembe Mars pe koz, wi, ena, ouais, exactement. Le code Napoléon est toujours en vigueur, bien entendu, bien entendu. Pou enn pake dokiman o nivo de konstriksion, et cetera. Donk, swa dan konstitision pa'nn ekrir ki angle se lalang ofisiel a Moris. E wi, dan konstitision, wi, wi, non, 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 atansion, atansion. Sa, mo revinn sir sa, zot inn koz enn zafer tre interesan. Me aparaman, okenn plas dan konstitision pa'nn ekrir ki angle se lalang ofisiel a Moris. Efektivman, sa se tre interesan seki zot inn amene la. Zot kone kwa? Be, dan lakonstitision, si zot get bien, aparaman, pa'nn ekrir, mo'nn al gete, c'est vrai qu'on voit pas, c'est pas écrit que c'est, enfin, voilà, donk, li pa'nn ekrir noir sur blanc ki lalang, normalman, nou lang ofisiel, se langle, on est d'accord. Mais c'est des, en anglais, on appelle ça des acquired gentlemanship. Ça veut dire que c'est comme la constitution anglaise, hein. Zot kone, li pa ekri, li veikile de manière orale au niveau des générations. Zot kone, sel konstitision, li pa ekri. E donk, li zis veikile par rapor a bann lalwa ki'nn pase, et cetera. Donk, c'est impressionnant. E donk, e se sa bann dimoun la ki'nn ekrir nou konstitision, ki'nn ede pou ekrir nou konstitision, donk, an franse, e pena stipile lalang ofisiel. Donk, si nou vreman, e la osi, mo redir bien, apel sa acquired gentlemanship, c'est-à-dire coutume et us et bon usage, ki fer ke inn arive pou nou dir, be, se lalang ofisiel, se langle. Me se pa ekri, se pa ekri. E normalman, la deuxième langue officielle, c'est le créole. Ok? Donc, voilà l'astuce. Donc ça, c'est déjà des choses très, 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 très intéressantes à voir. Ok? Donc, alors, on revient un peu sur la langue créole, s'il vous plaît, et après, kouma mo dir azot, c'est une première étape, là, c'est une première étape. Oui, après, bien sûr, mais quand même, dans la Constitution, c'est pas écrit, hein, si on regarde bien. Mais ena kour maintenant dans les écoles, oui, depuis 75, les années 75, ena enn bann, inn fer so lantre dan lekol. Inn fer so lantre dan bann lekol. E answit, bann la inn reamenn sa, sa inn ariv ziska ou, ena gramer, ena so, alor, eski zot pe get mwa? Ena so diksioner. Eski zot trouv sa? Ok, ena so diksioner. E ena so bann ti liv. Mo montre zot le, be, ena ti liv. Donk, ena liv. E depi, atann, je regarde. E ti ena enn, eski zot konn sa liv la? Donk, eski zot konn sa liv la? Donk, je vous montre. Se enn liv, donk, se depi 1880. Sa liv la depi 1880. Donk, se enn, donc, on reprend un des premiers ouvrages, peut-être même l'ouvrage de référence de Claude Bessac. Donk, si zot gagn lasans al gagn enn kopi sa liv la, mo konsey zot vivman. Donk, se de 1880. Si zot gagn lasans al gagn enn edision de, mo krwar se de 1897, mo pe koz zot, zot trouve ki mo pe koz zot al gagn sa liv la osi. Ok. Donk, voilà. Donk, se pou montre zot ke ena de zekri partou. Ok. E donk, voilà. Ena gramer, ena tou. Ok, ena tou, tou, tou. Donk, tou sa ena, san problem, ok. Malerezman, oh, mo kapav petet fer enn zafer, hein, me donk sa se zis enn, c'est une Bible créole mauricien. Ouais, il y a tout, il y a dictionnaire, il y a tout, il y a bann liv inn sorti. Alor, mintnan, les mo dir zot enn kot sa inn arive, parski mintnan, la, se kareman etidie a lekol, etidie a liniversite, donk liniversite de Maurice, ena enn pake ouvraz ki'nn paret a Maurice, me petet li inpe pli, mo pa kone, anfin, se pa mesan, se dir, li pa si sinp ke sa ki zot al resi al trouv bann dokiman a Maurice, me mo dir zot, ena, me ena enn pake. Mwa, tou seki mo'nn gagne, mo'nn al rod lor Amazon, pou mo dir zot fransman. E lor Amazon, mo'nn gagn enn pake soz ki mo pa ti kone, mo pa ti krwar mo pou trouve. Donk, se pa pou fer lapib pou zot, parski mo'nn dimann dimoun amenn mwa tel liv, tel liv, tel liv, ay, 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 pa resi gagne. Donk, vwala. Donk, ok, ena bann, zot inn repran bann Le Petit Prince an kreol, zot inn sorti sa, bann liv de Tintin, zot inn repran an kreol, La Licorne, zot inn repran bann, kwa dot? Enn pake zafer, enn pake, donk, proverb, et cetera, et cetera, ok? Mo trouv sa bien ki dan lekol depi kelke zane a lekol a Maurice. Alor, bon, la nou'nn ariv, kouma mo dir zot, sa faz ke nou'nn arive la, mo'nn koz inpe de lorizinn, mo'nn koz inpe de bann dimoun ki'nn amenn sa kreol la. Zot pa gagn kour kreol a lekol, donk se opsionel. Wi, be wi, biensir, mo pa pe dir, me ou gagn lekol, to gagn lekol kot to gagn kreol. Anfet, li ti bizin, ale, mo pou mesan, pa mesan, li ti pou bizin enn kour obligatwar ziska enn sertin nivo, a grade 9, 10, et cetera, hein. Zot pe oule ki Lasanble osi bizin koze kreol. Nou revinn lor la zis apre, Marie-Christiane, efektivman. Donk, me ena, alor, seki inn arive la, se ki ena enn, kouma, enn pourparle pou ki gagn enn unit, vous savez, dans les degrés, ki ena o HSC e HSC, ki ena enn lexame kreol. Ok? Alor, atansion, e se sa ki mo dakor avek seki, manier zot inn fer li. Setadir ki zot pa pe anvi ki kreol ranplas langle, ranplas franse. Se bann dimoun, ena dimoun, zot pran, anfin, bref, pa mem mesan, me zot krwar ki, ale, si nou koz kreol, nou nepli pou konn koz angle. Si nou koz kreol, nou nepli pou konn koz franse. Sa, mo trouv sa bien arete kom fason de panse. Me non, ta, se nou lalang, se nou kiltir. Al get an Kors, an Kors, zot parl le corse dan kreol, zot aprann le corse, zot kiltiv sa. En Bretagne, le breton, c'est enseigné et c'est une langue et tu peux le présenter comme langue optionnelle au bac. Ok? Donc, l'ardéchois, et cetera. C'est normal, ça fait partie de nos cultures. Donk, nou pa pe ranplas enn lang par enn lot, me ça fait partie de nos cultures. Donc, voilà, donc, c'est même un enfant qui est à l'étranger capable d'apprendre la culture de ses parents. Donc, voilà, effectivement. Donc, tout à fait d'accord, Zernat. Tout à fait. En Angleterre, il y a beaucoup de gens qui ont envie d'apprendre langue créole. Oui, mais en fait, avec le temps pou vini, Maurice étant qui il était. Donc, mais moi, enfin, mo pa konn zot santiman, mwa, pou mwa, mo ti vreman swete ki sa vinn, parski la, sa va et diskite la, hein. Donk, si zame sa pase, parski HSC, Cambridge pe gete, e donk, zot pou petet se deza fe, mo pa kapav donn zot, kan mo gagn le konfirmasion, mo dir zot, ki pou ena sa unit, enn unit, hein, vous savez, il y en a plusieurs unités. Donc, enn des unités, se to kapav met kom kreol dedan. Ok? C'est en français, on a dû faire le document traduit en anglais pour un client anglais. Qu'est-ce que... La, mo pa'nn swiv la, Audrey, de quoi elle parle, je sais pas. Ok? Mais voilà, depi kelke lane, ena sa kreol la, Moris. Alor, mintnan nou revini. Mintnan mo revini, parski nou koze, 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 me lekritir kreol. Donk, mo dir zot, ena enn lang, li ekri, hein. E si mo ti kapav met enn lien la, eski se posib sa? Mo al gete si mo kapav al rod li. Petet mo kapav fer li. Atann enn kou, hein. Mo fer enn zafer pou zot. La. Eski mo kapav fer sa? Mo pou esey fer enn zafer si mo kapav, hein. Kopie. Alright. Atann, nou gete si sa marse. Ok? Non, li pa marse la. Pa kapav rantre la. Pa kwa? Non. Si nou vinn tar, ok. Si, mo'nn trouve zot vinn tar, me se pa grav, nou gagn boukou problem, nou pa'nn resi, pa traka, Marie-Roseline. E Marie-Reine, bonswar osi. Donk, mo dimann nou rezi, pa de problem, mo pou kontign koumsa mem, apre mo pou refer, parski mo pou fer plizier sapit ladedan. Ok, donk, pena problem, dir li, c'est un plus. Wi, c'est un plus, voilà, il faut ki bann dimoun, mo ti pe atann, me apre mo pe al get fim. Get ou zafer, pa de problem. E alor, zisteman, mo pou dimann zot enn zafer. Inn fini ena enn bann dimoun, bann iniversiter, bann akademisien, bann lingwis, zot inn travay lor la, zot inn fer, ti ena de apros, hein, ti ena enn apros de la lang, apre inn gagn enn deziem apros, la grafi larmoni, apel sa, donk, e avek Liniversite de Maurice, ki inn met kreol an mo, donk ena so diksioner, ena so tou, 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 tou. Par exanp, me la mo poz zot bann ti kestion, apre mo pou montre zot, mo pou partaz zot plito enn imaz, kwa, sa va et pli sinp koumsa, je vais pouvoir, mo anvi zot donn mwa, seki kone, sinon, mo'nn pran le live ankor, le live ankor, mo pa'nn antann ou non. Ah, ki non? Mwa, mo non? Se sa, petet? Mwa, se Clomaris. Donk, voilà, me mo pa kone si, me bon, il y a mon nom, hein, qui est affiché en bas. Donk, se Clomaris. Nou pe fer mo lemision du jeudi, donk lor la radio 230. Donc ça s'adresse, bah, à tout le monde qui a envie d'écouter. Mo sey fer enn emision ki, ça s'appelle dans, mo lemision s'appelle Nou Kreolite, Nou Kiltir. Nou Kreolite, Nou Kiltir. Donk, mo parl de la kiltir de Maurice, kreolite, e zisteman, nou pou koz tou seki ena rapor avek la kiltir morisienn. Donk voilà. Donk, se osi sinp ke sa. Pena, e tou bann ki anvi vinn diskite, vinn koze, vinn amenn zot pier a ledifis, voilà. Par kont, apre, nou, pou linstan, li a se nivo la, nou pe devlop sa, mo pe devlop sa avek la radio 230. E apre, mo pou ena enn pli gro proze, me pou linstan, donk, mo pe zis amenn de diferan soz, de diferan pwin ki mo ena anvi diskite sur lil Moris, lor so lorizinn, so kiltir e so patrimwann ki mo anvi defann, e donk voilà kwa. Ok, donk se, mo vinn laba, donk mo, se normal ki mo anvi defann sa. Apre, mo anvi ki zot, e si zot kapav donn mwa zot lavi, zot lopinion, e ben, sa sere sinpa, parski mwa, mo ti pou amenn sa parey, hein, mo ti pou amenn sa kot bizin amene. Voilà, pou linstan. Donk, mo ti pou demann zot enn zafer, ki premie, ok, Ok, super bien, extraordinaire, sa se lalang kreol, ok. Ah, me mo pou refer la, parski la, se zis le debi pou lamors. Answit, seki mo pou fer, se, seki mo pou fer, mo pou fer zot esey ekrir kreol, fer enn ti kour, parski, bon, se mo metie, hein, mo ansegnan, zot kone, me donk, mo pe anvi amenn sa sou form de peti kour sinpa, hein, mo pa pe fer vini pou, se pa ki vinn fer kwa ke se swa, se zis pou donn zot bann ti nosion. Ena enn zafer ki dimoun, mo pe get tou zot bann mesaz la, zot pe ekrir an kreol, e zot tou, seki bien, se ki zot tou anvi ekrir sa kreol la. On est d'accord ou pas? Me, bon, les mo dir zot, si mo ti bizin met mark la, si mo ti bizin met not la, pake fot ena. Enn zafer mo pou dir zot, e mo ti a voudre ki zot sey aplik li a sak fwa. On est d'accord? Mo donn zot de, enn ou de ou trwa regleman. Ena wit regleman dan sa. Nou pou fer li peti a peti. Premie regleman ki mo pou dir zot, donk, e mo ekrir li an kreol ofisiel, hein. Ena enn kreol ofisiel, zot kone sa? Regleman nimero 1. Mo apel li regleman nimero 1. Zot kone ki ete? Regleman nimero 1. Ki pe fer KW la? Ayo. Non, regleman nimero 1. Bon, donn zot, aret ekrir, silvouple, ok? Regleman nimero 1. Donk, nou dir, tou let prononse. Ok? Donk, pans bien sa. Tou, alor, atansion. Tou bann let prononse an kreol. Vwala. Sa, se vreman nou premie soz ki nou bizin panse. On est d'accord? Tou bann let prononse an kreol. Donk, sa ve dir ki, kan zot ekrir, get kouma mo'nn ekrir li, silvouple. Mo'nn met tou. Tou bann let prononse an kreol. Dakor? Donk, zot bizin fer atansion kan zot ekrir. Donk, se pa parski enn zafer pliriel ki zot pou met S. Li pa koumsa, li pa mars koumsa an kreol. Sa, se premie zafer. Answit, deziem zafer, donk, enn reg ki mo donn zot. Deziem zafer, pena, donk, nimero 2. Tou sa inn etabli, hein. Pena, get kouma mo ekrir li. Atann, mo met li diferaman. Dan la, mo ekrir an kapital pou li sorti mie, hein. Lang kreol. Tiens, deziem. Pena aksan dan lalang kreol. Dakor? Tou let prononse, pena aksan dan lalang kreol. Mintnan, donk, zot bizin fer atansion a sa. Donk, tou seki zot anvi dir, zot pou ekrir de la mem manier. Donk, on a dit, un, tou bann let prononse an kreol, e de, pena aksan dan lalang kreol. Donk, ena souvan, ti ena bann aksan dan zot soz. Pena aksan, pena aksan, dakor? Par exanp, singilie, pliriel, mo donn zot trwa, pa pou donn zot tro boukou, ok? Donk, pa traka, pa pou kas zot latet la, aswar la. Trwaziem zafer, kouma mo pou explik sa la? Pena, wi, pena, wi, mo met li koumsa. Pena zanr. Alor, bon, mo met li pena singilie, pliriel, atann, hein? Pliriel. Pliriel. Singilie, pliriel. Feminin, maskilin. Ah, donk, alala. Donk, on a dit pena aksan. Atann, kouma mo met sa la? Ok, e pena singilie, pliriel, feminin, maskilin, tou sa, pena tou sa bann zafer la, my dear. Ok? Donk, si zot konn zis sa trwa, zis trwa, nou aret la. Tou let prononse, pena aksan, pena singilie, pliriel, feminin, maskilin. On est d'accord? Ok? Maintenant, donk, wi, exakteman, Sam. Donk, mo anvi zot dir mwa zis enn fraz. Kouma zot pou dir, je suis allé, mo al get, mo pe al get mo fim. Kouma zot pou ekrir mo pe al get enn bon fim la? Mo pe al get enn bon fim. Donk, mo pe al get enn bon fim. Zot kapav esey ekrir sa. Ok? Kouma zot ekrir sa? Donk, zis pou mo montre zot bann zafer koumsa la. Ok? Enn kestion. Alor, nou konn ki ena mo ki kapav dir li plizier fason, exanp, douri, diri, douri, delo, dilo, delo. Alor, mo pe al get enn bon fim. Alor, tiens, nou get J. Bernard, ami, mo pran seki J. Bernard inn fer, ena bann zafer ki, donk, mo pe al, se bon, zisteman, get, ena enn ti erer, enn bon, li bien, fim, li bon. Donk, se bien, ena enn sel ti erer. Alor, seki Marie-Rosine inn mete, ena enn ti fot. Parski an fet, Marie-Rosine inn bat sa a la fason zenes. Parski sa P ki linn mete la, se enn P de, comment on appelle ça, contraction, ok? Donc, on met pas des diminutifs. Donk, nou bizin met P la, mo pe al get, P, sa s'écrit PE, dakor? Donk, mo pe al get enn bon fim, ok? Alor, fim, ena inn ekrir li, me pa get, pena U. Pena U parski G, an kreol, dan la lang kreol, egal ge. Dakor? Egal, kouma mo pou dir sa, ge la, ge, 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 ge koumsa, si zot le, se prononce. Le G, zot ena deza sa ge la dedan. Ok? Donk, par exanp, kouma zot ekrir lager? Zis le mo lager. Lager, mete, zot bizin ekrir li LAGER. An kreol. Mo pe poz touzour le kote ofisiel, hein. Ok? Zot bizin ekrir li LAGER. Lager, donk, et cetera. Misie, mo ledwa inn glise. Ayo, mama. Be, sa C la pa bon ankor. E li pa bon. Alor, kouma, misie, mo ledwa inn glise. Alor, get kouma pou met misie, mo ekrir zot, misie, mo ledwa inn glise. Mo dir zot, attends, hein, je mets ça en truc là, ok? Bon, comment on dit misie? Eh ben, misie, bizin ekrir MISIE. Puisque nou prononce tou, li fer misie, ok? Mo, MO, ledwa, LE, dwa, se la ke sa devinn. Kouma ekrir wa? E met DWA. Kouma nou met inn? Inn, se INN. E answit glise, GLISE. Donk, se sa, misie, mo ledwa inn glise. Kouma nou pou ekrir sa? Mo pe koz, ankor enn fwa, de manier ofisiel par rapor a diksioner. Misie, mo ledwa inn glise. Donk, me si nou get bien, fransman, tou seki inn fer kom travay lor la, mo trouv sa mari magnifik, hein. Mari magnifik parski ena enn larmoni ladan, mo trouv sa, ayo, ayo, extra navalojos. Ok? E donk, Madam Tou Korek. Eh, Madam Tou Korek. Alor, Madam Tou Korek, ena enn mistake. Ena enn erer. Dan Madam Tou Korek, ena enn erer. Donk, nou sey gete. Madam Tou Korek, kot so erer? Anfet, dan Madam Tou Korek, ena enn let ki pa existe an kreol, dan lalfabe kreol. Eski zot kapav trouv sa? Mo'nn met li an afis la. Fasil, hein? Ki pe dir live sur TikTok? Arrête tes conneries. Wi. Donk, madam, tou korek, ena enn let ki pa existe dan kreol. Ki sa let la? Ki sa let la? Be, anfet, se C pa existe. Donk, mo nom pa existe an kreol. Donk, C pa existe an kreol. C, c'est égal à K. On est d'accord? E pa ke sa, ena lezot let, ena lot let pa, ena lot let isi pa existe. Pena C, pena Q, atann, hein, C égal K. Donk, pa existe. Donk, anfet, korek, kouma nou ekrir, ki manier korek? Zot kapav ekrir sa, kan nou dir bonzour, nou dir ki manier korek. Sey ekrir ki manier korek, mo gete si zot kapav ekrir li korekteman. Wi, ekrir ki manier korek kan nou zwenn kikenn. Nou dir, bonzour, ki manier korek? Wi, sa sere Klo koumsa. Me non, anfet, pou mete sa C la, parski anfet, ena enn, zot kone, ena bann regleman, ena wit regleman, donk, mo'nn donn zot trwa manier vitfe la, hein. Me dizon ke mo pou koriz sa bann diferan ki manier korek. Zot trouve sa, se lafraz la pli koni, hein, ki nou itilize an kreol, hein, ki manier korek. Mem zot pa trouve bann etranze, kan zot al Moris, mwa, mo gagn bann etranze dan mo kour, bann Franse vinn dir mwa, ki manier korek? Mo dir, hey, je parle créole, hein. Donk vwala, zot kontan parski sa zoli. Me mo ti pe al dir enn lot zafer la, mwa, mo'nn bliye, lor ki manier korek. E donk, atann, personn pankor, sa se maran, hein, personn pa, se la premie soz ki zot bizin konn dir, personn pa ekrir sa korekteman. Ki manier, donk, mo pankor trouv enn sel dimoun inn ekrir. Marie Maclean Lamy, ki manier korek? Wi, bien. Marie Roselyne, li, epi, zot kone inpe, lizie, enn lizie pe get, anfin, bref, bon, zot kone, mo pe dir, parski telman tar laba, Moris, enn lizie pe isi, enn lizie pe laba, li dir ki manier, inn soz, so lidwa inn reglise. E ou lidwa glis souvan, madam, hein. Pascal, li dir nou ki manier korek, pa mal. Ena touzour enn erer, hein. Gita, ki manier korek? Bonzour Gita, bonswar. Audrey, ki manier korek? Ena ankor enn erer. Marie Bleuette, ki manier korek? Ankor enn erer. Donk, Fresher Line large deor. Non, li pa bon ditou la, seki to'nn ekrir la, ok, Maury. Donk, eben, mo donn zot lasolision, ki manier korek, sa sekri ki, sa va? Zot trouve pena Q, pena C. On est d'accord? Manier, bizin met M, A. Answit, ena N, ok? Anfet, se man, ena de silab la, manier, e yer, Y E R, korek, K O R E K. Donk, vwala koman on di ki manier korek dan bon kreol pou ekrir li korekteman. Dakor? Donk, ki manier, oh my God, ki manier korek, ki manier korek. I like this, ok. E bonswar lami. Ah, li, Keisler, inn ekrir sa mari bien, mari top, mari bonn, mari bonn, ok. Sa inn bien ekrir. Bonswar. Wi, tou zot trouve, donk tou se swar, se avek, personn pa'nn pase. La, wi, la zot ena enn pake, me, bon, me on s'en fiche, hein. Donk la, mo pe dir zot sa, borek, non, borek, non. Ayo, zame mo pou ekrir sa koumsa. Ok? Wi, be wi, me si mo reekrir sa, ayo, zame mo pou ekrir sa koumsa la, par exanp, ok? Nou gagn ayo, ayo se bon, hein? Ayo, zame, zame, kouma nou bizin ekrir li? Bizin met Z A M E, zame, mo, M O, Pou, P O U, ekrir, E K R I R, sa, S A, koum, K O U M, sa. Vwala, zafer la fini met la. Ok? Zame mo pou ekrir sa koumsa. Dakor? Donk, atann, mo rebalans sa lor trik. Vwala, sa zot gagn zot peti trik. Zot trouv li difisil? Non. Ok? Mo pou pa touzour ki pozision. Wi. Eben, enn gro sali a to papa Gita Anjali, e Pascal Henry, Elodie William, check sa. Mo pa pe konpran. Why do you say that? Pourquoi tu dis Elodie William était là? Non, mo pa'nn trouve, hein, mo dezole. Donk, enn gro bizou, et cetera. Yes, ok. Misie, ou pe donn pwin lezot, mo pe fail mem. Creole is a dialect and not a language. So, me nou, taler nou koz sa, ti bizin la, ok? Mo donn zot la definision lingwistik, parski la, mo dan mo domenn la, mo pe naz dan mo lamer, kot dan lingwistik la, se mo letid, et cetera. Definision lingwistik, eben, si mo dir zot kreol, se enn lang. Parski enn lang, se definision lingwistik, li dir ou, enn lang, se enn lang ki est parlée dans tout le territoire d'une île, donc de nord au sud, à l'ouest, y compris par toutes les personnes, et ça, ça devient une langue, et kan li fer izaz partou, ben voilà, donc c'est une langue en fait, hein. Et après, si enn zafer, enn ti bout lalang koze zis dan enn kwin, la li vinn enn dialek, ok? Donk, pou mwa, c'est une langue. Après, bon, nou kapav, voilà, c'est pas grave, ok? On continue, donc, koumsa mem, mersi, ki pei to ete, mo kamarad Lee Keisler? Alor la, mo pa konpran la, hein. Trop difficile, très intéressant, korek, ankor pe barboul dan poto. Barboul dan poto mem zot, ok? E apre, ena enn zafer ki nou'nn fer dan Moris, nou'nn fer, par exanp, tenez, mo pou donn enn zafer ase tre, tre interesan ki mo'nn dekouver dan tou seki mo'nn al etidie. There is no proper way of writing it as there is no dictionary for written Creole. Hey, so, atann, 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 atann. Where are you, where are you, Mister Strong Together? Atann, mo pou afis sa. Strong Together. Eski ou kapav met ou linet? Ou apel sa ki ete sa? Hein? Ki ou apel sa, garson? Anplis, inn trouve inn ekrir diksioner kreol angle. Ou'nn dir mwa pena diksioner. Be, alala! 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 Ok? Donk, ok? Donk, pena diksioner. Sa se, anplis, get sannla la. Sannla la, enn, pran lespes ka trouv sa, get ki'nn marke la. Sannla la, enn, e vwala, prototip. Mwa, mo ena so prototip, sa ena boukou valer sa, hein. Be ena so vre ki'nn sorti apre, et cetera. Ok? E apre, ena bann lezot liv. Mo'nn montre zot taler la, ena bann lezot liv, hein. Mo pa pe net deblatere koumsa. E le monsieur qui a écrit ça, zot trouve, se le patwa morisien, inn ekrir sa, get so, zot kapav trouv so lane enn kou petet, mo pa kone si zot trouv bien, mo montre zot so lane, eskiz mwa, hein, mo montre zot so lane, get bien ki'nn ekrir. Zot trouv sa? 1880. Donc, on a ça. Et donc, il y a plein de choses, nou kapav koze. Donc, il y a des choses, ok? Se pou sa mo pe anvi ki zot kone ki sa existe. Ena, to pa ti kone sa diksioner la, Mori, get sa. E pa manti, hein. Me mo, vwala, sa inn servi mwa boukou dan mo memwar, et cetera, letan mo dan mo letid iniversiter. Ok? Donk, se sa ki inportan, se ki ena bann diksioner, ena bann kiksoz, ena bann pake zafer, donk, ki'nn fer. Donk, avan ti ena enn lang, efektivman, vwala. He's a Mauritian who lives in France. Ah, but yeah. Where are you from, my friend? Yes, I'm from Mauritius. I was born in Mauritius, but then I grew up in France, and of course, and now I'm, yes, a grown-up guy in France, of course. But I was, yeah, I was there. I was born there. Okay, I was born in Mauritius, of course. And I stayed in Mauritius, like, just to give a little bit of an English part, okay, I stayed in Mauritius for, like, most of my life, up to 18 years old, and then I came to Paris with my parents, and then I was educated there, and I went to the university, I got my degrees and graduated, I became a teacher, okay, for higher education people, okay, all, so that's it. And I'm also a coach in companies too for English. Voilà, se zis pou dir enn ti rapid lor lorizinn dimoun la, et cetera. Me mo background pa inportan, pa inportan, ok? Seki inportan, se ki nou kapav diskit de sertenn soz, ok? Pou mwa, mo alez avek mo fonetik e eski li bien ou pa? Be, anfet, mwa, mo pou dir zot, ki pe dir mo pa pe konpran. Mwa, non, mo pe fer enn ti konversasion, voilà. Donk, manier ki zot ekrir li, se fonolozik, hein, ki zot pe ekrir, se plis fonolozik ki fonetik, se pa grav. Apre, kouma dir, mo kapav met zot, mo pou met zot enn lien, mo pou met zot enn lien de la fonetik, ok? Du kreol morisien, bien sir, hein. Lerla zot pou kapav koumans fer bann ti fraz, koumans mete, et cetera. Mo fer zot enn ti fisie, me mo pou revinn plizier fwa lor la, parski mo pou ena deziem letap, donk apre trwaziem letap, nou koumans fer bann ti, nou al lir bann ti ese ki'nn fer, et cetera. Donk se sa, anfet, le but, se pou ki donn zot enn ti lide kouma sa inn evolie, kouma sa inn, kot sa inn ale, e mwa, mo trouv sa siper interesan, mo trouv li vreman, pli mo lir lor lalang kreol, pli mo trouv li zoli, pli mo trouv ena bann zoli kiksoz ki dedan, kwa. Donk, se pou sa mo anvi gard sa, prezerv sa. Mo ena sa, se mo sel lokazion kot mo pe koz kreol, donk, just imagine, ok, tou lazourne mo koz angle, letan mo sorti, mo koz franse, apre, leswar la, mo vini, se mo ti lokazion kot mo kapav koz kreol ar zot. Donk voilà. E mo montre zot enn, parski la, mo bizin, mo ti pe anvi, larzan bon, me les, ena, dan sa, saki finn gout laraz, zame perdi son gou. Ok, mo montre zot, an 1880, samem premie liv de referans la, hein, mo'nn koz zot de Bessac, hein, si zot anvi al rod li. Se enn top, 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 top book, hein. Se vreman le boukin de referans de la langue créole, 1880. Ok, donc on parle de 1880. C'est toujours à moi qu'on parle là, donc ki pei ou pe abite? Ben, SVP, mwa an Frans, à Paris. Donc, peut-être ki ou pe, mo pa kone, me an Frans, à Paris, hein. Donc, voilà, wi, mo ti pou montre zot enn, kouma dir, de fraz dan sa liv la, pou montre zot levolision, to diksioner, lontan sa, to bizin gagn bann nouvel edision. Wi, mo ena, mo ena li an nimerik, ok? Bann edision nouvel, mo ena li an nimerik. Mais c'est exactement la même chose, hein. Donc, enfin, et avec son évolution, mwa, mo ena diksioner nimerik, mo pa kapav montre sa, mais il y a tout, quoi. J'ai le, kot mo'nn trouv sa? Seki anvi, mo kapav donn zot enn version de sa, ok? Monsieur le professeur, eski ou donn leson partikilie? Ena boukou zelev. Non, mo donn, mo travay, se business English teacher. Donk, la, an kreol, aster, nou ena nouvo grafi. Ebin non, se le nouvo grafi ki mo'nn donn zot la. Me non, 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 se nouvo grafi, hein. Donk, seki mo'nn donn ou la, se nouvo grafi. Al get lor, ah, tiens, mo pou fer enn, zisteman, mo pou fer enn ti konpliman a MBC. Zot konn MBC, mo si zot pa kontan si mo pou dir sa, ebin, mo fer enn konpliman a MBC, parski MBC ena enn emision ki zot inn fer, zisteman, ebin, ki linportans lalang kreol ekrit dan Lil Moris 2022 e odela? Wi, taler mo reponn sa. Enn zoli kestion, enn zoli kestion, ok? Tout kestion e di moman ki sa amenn a diskite. Wi, MBC, mo koz MBC, mwa. Kouma li apel la dam ki fer sa lemision la, se Christelle Lebrasse. Mo donn zot so non tou. Li fer enn emision, li fer enn emision lor zisteman lir ek ekrir kreol. Li inn al fer sa dan liniversite de Lil Moris ki pe fer sa. E zisteman, ena plizier depi 2020, mo pe koz sa, depi 2020, zot inn met sa an plas. E pou zisteman, parski sa pe vinn, sa pou vinn, kouma mo dir zot, pou vinn enn lexame, enn lexame dan HSC, enn, atansion, kan mo pe dir zot enn lexame, pa dir ki tou pe fer an kreol, hein, bien konpran, mo bizin remet tou bien kare, kare. Anfet, profeser, be se de, be wi, Arnaud Caporan, be wi, inn fer nouvo diksioner kreol, be se sa mo pe koze, ok? Donk mwa, sa se selwi de Lorigine, ledikasion pou travayer, le diksioner kreol-angle, me wi, mo ena, be biensir, mo ena li. Donk, me avek, be, se avek li ki, zisteman, zot inn fer, zisteman, o nivo de liniversite de Moris e tou sa, biensir. Mo pa, enn zour mo pou amenn tou sa bann personaz la, petet si mo gagn zot, nou kav, mo pou invit zot tou, et cetera, pou mo fer enn ti deba. Me la, nou pe fer zis enn apros, hein, donk se, mo pe fer zot tou, ok? Pa koze sa zot dir dimoun ki repons bizin done dan zot poz. Ki li pe dir la? Mwa, mo konpran tou kreol, me mo pa koz tou kreol. Alor, wi, dan MBC, la, zot inn fer sa bann ti reportaz la, lor sa bann lekol la, a sak fwa, zot inn explik tou bann regleman, e sa, sa dat de 2020. Dakor? Donk, se pou sa mo pe dir ou ki li baze lor bann dernie resers. Donk, se 2020, 20, mem 21, kwa. Donk, se sa. E mo parl bien de MBC, hein. Donk, ok. Donk, anfin, MBC inn fer so ti reportaz sur sa, hein. Donk, me le, comment dirais-je, me liniversite, le kour e tout la grafi, larmoni la, tou sa, sa i va, hein. Donk, le profeser la, bien antandi, hein. Donk, pena okenn, rien kont sa profeser. O kontrer, le profeser, se li ki ti, ki mo, ki pe dir, mwa, to pa pe trouv mwa, Marie-Jocelyne, ayo, ki mo pa pe trouv twa. Ale, mo met an live bien la, ok? Me to bizin ekrir kreol la korekteman, fi. Si ou pa ekrir li, mo pa pou trouv li bien. Deza, mwa, sa s'écrit MWA. Non, ok. Donk, vwala. Mwa, mo koz kreol, me saif ki minn, hein? Saif ki minn grandi a lakres e o kouvan, kar me paran inn divorse, alor laba, mi ne koz franse, ena dimoun panse mo gran nwar. Ofet, se enn kestion dabitid, me ekrir an kreol, se inpe difisil. Non, me y a pas de problème, hein, y a pas de problème. Pena, komie ou ena? Komie ou ena kwa? Bon, ena de zafer, mo pa pe konpran la, hein. Met komie ou ena, on va gade, on va gade. Komie kwa? Komie mo ena, komie kaz, komie dilo mo ena, komie lakaz mo ena, komie boutey rom mo ena. Ah, to laksan kreol bien korek. Wi, mo esper, me mo dezole si mo pena sa pir laksan la, parski sa fer, ben, lontan ki mo an Frans, me mo gard mo kreol, hein, se vre, sa linportans ki nou aprann ekrir kreol, alor ki nou ekrir li dan nou fason depi de siek. Me vwala, anfet, seki ti'nn arive, se ki se koumsa ke La Réunion, Seychelles, et cetera, zot ena zot diksioner. Eski, me mo'nn dir zot ankor, ok, ki ena diksioner Moris, ki ena tou, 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 ok? Ena so gramer, ena so diksioner, ena so tou sa, ok? Me kan ou donn leson, be zisteman, nou pou fer enn ti leson de manier pli striktire, leson la. Mo pou fer li tre biento la. Mo pou fer enn ti leson de tanzantan, mo pou met touzour enn size kiltir, me a sak fwa mo pou fer enn ti leson lor kreol. Mo pou aprann zot tou bann fonem, bann morfem, ben, tou, parski mo'nn al aprann sa mwa osi, parski mem si mo koz kreol, mo ti ekrir li a ma fason. Ok? Me aster, le dwa dou. Ok? Donk, me mintnan, mo trouv li bien ekrir li korekteman. Mem li koz angle enn zourne, franse dan tanto, kreol to pena bel aksan nanye. Mersi, mersi, parski ou kone, ou kapav inpe, li pa tro, si zot trouv li pa tro kreol, ba, dezole, hein, donk, mwa, mo'nn sey fer li, bizin amenn lardwaz, kreyon. Wi, la, parski zot bizin ekrir, mo pou fer zot ekrir, hein. Se domaz mo pa kapav fer enn interaction avek zot, kot zot pe kapav ekrir. Mo get enn zafer, si mo fer, fransman, Shift 7, si, eskiz mwa, hein, mo met zis enn zafer, mo gete ki sa fer. Non. Si mo fer sa, si mo fer sa, ok. Ok, okido, okidoki, forma solo, la, li pa fer. Mo ti pe anvi gete si mo kapav fer enn. Ok, li pa fer, donk, ok, bon, se pa grav, ok. Donk, antouka, ben vwala, sa sete not premie apros, ok. Ena Morisien, zot deklare pa konn koze, et cetera. Epi vwala, se vre sa, se vre, se vre, se vre, se vre, se vre. Mo dakor avek zot. Me mo'nn ravi ki mo'nn fer sa debi emision la avek zot. Lor la, sete zis introdiksion a lalang kreol, a nou lalang kreol. Par exanp, tiens, kouma mo ti dir zot, pliriel, mo met enn ti fraz, nou fini, nou fer bann de, trwa, enn de ti fraz, on est d'accord? Mo met zot, regarde ces garçons qui jouent dans la cour. Ok? Nou met sa koumsa. Regarde ces garçons qui jouent dans la cour. Ah ah. Ki bizin li? Oh. Qu'est-ce que tu me fais, toi? Oh, oh. Ok. Pardon. On finit avec une petite phrase parce que, regarde, ces garçons qui jouent dans la cour. Ok? Mo balans enn ti fraz. On est ok? Ale, nou fini avek sa ti fraz la. Eski zot kapav met mwa sa? Regarde ces garçons qui jouent dans la cour. Alors, Marie-Rosine nous a dit, get sa ti garson la ki pe zwe dan lakour. Eh, ça vient bien. Alors, ces garçons. Ah, Jay. Sa mo kontan. Enn zafer ki inn trouve. Ou, Lee Kessler, vwala, atann enn kou, get sa, mo gete ankor, get sa ki pe zwe dan lakour. Tayi, kouma di tayi, eskiz mwa, sa bann ti zafer. Ena enn sel ti erer li. Trouv sa ti erer la, silvouple. Get bann garson pe zwe dan lakour, non? Ena, pou linstan, mo pa trouv, pou linstan, mo pankor trouv enn sel. Ena li ki get, ekout mwa. Li ki pli pros de la solision la. Hein? Zot tann mwa? Li ki pli pros de la solision la. Ok? Al get li. Ok? Donk, wi, wi, atann, garson, atann enn kou, kot mo katriem lizie la, to'nn pe fer mwa. Garson, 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 garson. Me, non, non, pa lor garson sa. Pa pe zoure mwa. Se li ki'nn ekrir. E mo dir zot, li ki pli pros de sa la. Ok? Mo dir garson, vrem, ok? Regarde ces garçons. Nou kapav dir zanfan, me, alor, donk, ale, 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 ale. Mo met so repons, epi mo montre zot ki li ki'nn trouve. Ok? Donk, li ki'nn gagne. Ok, parski zot pa'nn trouve. Get, ah, get sa bann. Atann, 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 mo krwar li'nn bat sa bien la. Ki pe zwe dan la. Ay, ay, ay. Ena ankor enn ti erer, garson. Get sa bann garson ki pe zwe dan lakour. Ena enn sel erer ladan. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Li ki'nn trouve, mo dir zot. Ok? Me li pa'nn trouv. Ena enn ti erer. E erer la, mo ti dir zot o debi, zot ti bizin trouv sa. Kifer mo'nn dir ki ena de let ki pa existe dan lalfabe, dan Moris? Lalfabe kreol. Ki sa de let la? Pena C e pena ki? Pena ki? Pena Q. Ok? Donk, sete bien, il manquait plus, zis dan le kour, sete avek enn K. E se sa. Pena S dan, ok? Alor, seki, get sa garson ki pe zwe dan lakour. Pa mal, ok? Anfet, alor, zot bizin met get. Alor, get, sa s'écrit GET, parski le G prononce déjà ge. Ensuite, regarde ces garçons, ok? Et ces, c'est justement démonstratif, enfin, c'est un truc de démonstratif, hein. Bizin dir, get sa. E pou dir garson o pliriel, nou bizin razout bann. E bann, sa s'écrit BA2N. Tou seki pliriel, bizin met bann. Ok? Donk, regarde ce petit, se get sa piti. Regarde ce petit, get sa piti la. Me regarde sa, regarde ces petits, get sa bann piti la. Donk, get sa bann garson. E garson, pena C sedi, non, ni. Garson, bizin remet la. Sa bann garson la, ces garçons la, ki, mo ti dir, ki joue dans la cour, ki pe zwe. Alor, zwe. Kouma on ekri zwe? Ena enn lot fot. Ok. Kouma zot ekrir zwe? Dan la cour. E donk, vwala lafraz. Ok? Get sa bann garson la ki pe zwe dan lakour. Ok? Donk, pou pliriel, pou zot pas de singulier o pliriel, zot bizin met, pena aksan dan kreol. Ok? Pena aksan dan kreol, dan lalang kreol. Donk, e kom, anfet, premie reg la, li zoli. Parski, anfin, premie reg la, li dir tou prononse. Donk, si mo met ZOUE, sa fer zwe. Me nou pena sa ou la, nou. Le zwe, se ZWE. Ok? Donk, sa fer zwe. Kouma mo dir, we, zwe, zwe. Pa tous mo zwe-zwe, zot konn sa sante, enn sante, hein, atansion, hein, pa tous mo zwe-zwe. Ekrir sa an kreol, pa tous mo zwe-zwe. Sa se sante de ma chère et tendre Marie-Jo Clancy. Donk, kouma nou ti pou ekrir pa tous mo zwe-zwe? Sa sera pa tous, lezot ekrir, pa tous mo zwe-zwe. Ah, bann seki pa'nn swiv klas, pa pou kapav ekrir li bien. Yes, presk, presk, presk. Wi, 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 ena inn bien ekrir li, hein, mo'nn trouve la, hein. Waw, Pascal, oh yeah, ben, ou konn sa bien, pa tous mo zwe-zwe, ok? Dakor. Li top, pa bizin met enn deziem S, mister, pa bizin met deziem S, ok? Parski nou pronons tou, donk tous, se sa, ok? Pa tous mo zwe-zwe, ok? Alor, mo donn zot enn ti trik. Alor, par kont, pou termine, parski nou bizin arete, hein, ena bann zafer, alor, apel sa kreolizasion. Zot inn kreoliz bann mo. Par exanp, bann mo ki inn rant dan lalang e ki zot inn kreoliz li, kom bann lavil, par exanp. Zot pran bann lavil, bann toponim, kouma nou dir, kouma apel sa, bann toponim, se bann lavil. Zot inn sanz zot toponim, zot inn sanz li pou sertin, me pa pou dot. Kouma nou ekrir, par exanp, Port-Louis, Port-Louis, eskiz mwa, mo'nn al perdi ou profeser, mo'nn al perdi ou kestion. Ok, se vre, ti ena enn zoli kestion taler la, hein. Ena bann lavil, Port-Louis, par exanp, mo revini, hein, eskiz mwa, hein. Sa la kestion, bizin al rod li lao, lao. Ti ena enn lavil, Port-Louis, par exanp, zot ekrir li, linn kreolize, entre guillemets. Setadir, linn rant dan lalang, e zot ekrir Po, wi, exactement, LWI, ok? Port-Louis, efektivman, ok? Me Port, se POR. Port-Louis, dakor? Me sertenn vil, zot pa'nn kreoliz li, zot inn gard so lapelasion. Par exanp, Nouvelle-France, a Moris, hein, zot inn gard li, zot ekrir li a la fransez. Donk, se interesan de vwar sa. Apre, ena bann zafer zot inn garde. Par exanp, kan nou pou dir brushing, ben, nou ekrir brushing exakteman kouma an angle. Ek nou pou fer la. Donk, ena plin soz, mo trouv sa mari, mari top, kwa. Par exanp, Maurice, Maurice inn kreolize. Le mo de lil Moris, nou dir Maurice, MORIS, ok? Me, vwala, atann, zit, MORIS, donk zot kone sa, Maurice, linn dakor, me ena sertenn vil, pankor, pa soz. Par exanp, zot dir Jésus. Kouma zot dir Jésus, Jésus-Christ? Dir, apel sa Zezi. Interesan, non? Par kont, tou bann fet, zot inn garde. Par exanp, pardon, Mahashivratri, ok? Se, eskiz mwa si mo'nn soz sa. E si mo'nn tronpe, ena Holi, zot pou gard li. Apre, ena Pak, par exanp, normalman, dapre lord, zot pou ekrir li de la mem manier ki, vwala, ok? Donk, bien, bien, bien zwe, hein, zot tou, se interesan. Me sa inn fer mwa plezir ki zot inn la, parski mo'nn trouve ki 27 la. Donk, alor, mo met zot enn fraz, aster zot sey konpran an kreol avek enn ti melanz dedan. Mo pe dir zot, bon, mo dir zot, mo Ah, mo gete si zot konpran la. La, se bann evolision. Pe al ankor enn tipe pli lwin. Bon. Mo anvi zot met sa an franse, sa enn kou la. Mo pe anvi 24 et 29 pou zot. Est-ce que vous avez compris la? Kisannla konn sa la? Mo pe anvi 24 et 29. Bon, 29, se pipi. Me 24, se kwa? Mo pe anvi 24. Ah ah! Hein? Non, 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 non. Lot la, mo ti dir 40. Ok, non, mo dir mwa le 40, mwa le 29 e 40. Non, non, 29 se bon, me 24, zot pa trouve. E, get mwa, 24. Ok, mwa le 24, vinn mwa le manze. Ok, donk il y a des codes comme ça, ok, ok. Donk, kan mo dir azot, e, sa, voilà, exactement, sa, mo pe koz enn dimoun la, me mo pa pou dir zot kisannla mo pe koze, sa, sa ekri koumsa. La, so. Sa, chatwa la, so 14 28. It's your birthday. Oh, happy birthday. Ok, donk voilà, donk nou aret la, nou ariv 22h30, ok. E nou resi fer sa, mo satisfe ki nou resi fer sa enn ti bout kanmem sur sa. 14 28, zot kone ki sa ve dir, so 14 28, sa ve dir so latet pa tro bon, so latet pa tro bon. Alors, excuse-moi, j'ai oublié la question, c'est Dieu Bernard, il me pose une question, mais quelle importance la langue créole écrite dans le Maurice en 2022 et au-delà? Alors, mo repran sa kestion la parski mo trouv sa zoli pou termine. Donk, mo donn zot linportans, ki linportans de la lang kreol écrite dans l'île Maurice de 2022 et au-delà. An fet, pou mwa, lalang kreol, li vinn enn lang, e li enn lang osi bien ekrit ke oral. E donk, pou mwa, a mon avi, sa n'engage que moi, li bizin, li ena enn inportans dan Moris, parski lalang de Moris, mo dir bien lalang de Moris, parski on appelle ça une langue, li parle par tous, eh ben, c'est le créole. On est d'accord ou pas, ça s'appelle le créole. Donk, si li gagn tras ekrit, li pou reste. Si li gagn tras oral, li pou disparet. Donk, se pou sa, pou mwa, pou li gagn tras ekrit, pe kom li vinn enn lalang ekrit, li pou reste, ena diksioner, ena sa. Donk, pou mwa, nou bizin perpetie sa, nou rakont sa, nou fer nou bann zanfan dekouvrir sa, e donk, mo, donk voilà, ok? Donk se pou sa mo trouv li inportan ki nou veikil sa partou, ki nou koze. Mwa, mo anvi fer sa parski sa ti tenir mwa depi tre lontan a ker, sinserman, kouma sa ti kote kiltirel la. E mo dir zot, pou mo fer, ne serait-ce ki mo fer sa, mo fer lemision la, mo bizin al fer mo bann resers, ale, al rode, se pa, mo pa anvi lans mwa zis koumsa, e mo trouv li tre interesan. Pli mo ale, pli mo trouv interesan, e mo trouve mo pa pou kapav fer li an enn emision, an enn sel emision, ebe, se pou sa nou pou fer bann ti kour, me tre, tre leze, hein, nou pa pou fer pa ki zafer. Nou pou fer enn ti kour ar zot, anfin, enn ti kour, mo donn zot enn ti kour, apre nou fer bann, koumsa mo met li lor papie avek de soz, e tou so reg e tou. Apre, enn fwa ki mo donn zot sa, be, a zot de swa de kontigne ekrir li koumsa, swa zot difiz li, Donk, partaz sa live la, les dimoun gete seki zot anvi fer, e mo remersie zot enormeman parski zot inn fer mwa pas enn bon moman. Mo'nn vini, mo'nn fer, mo ti pe fini koreksion la, mo'nn al, mo'nn fer pas bann examen, zot inn fer mwa sanz mo lide, e la, mo vreman, vreman, vreman remersie zot de sa, sa inn fer mwa enn gran plezir d'être avek zot. E se sa, hein, se koumsa, nou lwin nou pei, me mo trouve ena bann dimoun ena enn gro leker. Donk, big up, ok? Donk, mo fer zot, voilà. Oui, Marie-Jocelyne, merci mon ami de longue date, merci à toi. Donc, c'était pour juste un premier extrait. Li pou ena plizier epizod sa, hein, parski nou bizin koz, mo anvi al o bout de sa, de sa lekritir kreol la, mo montre zot sak parti, kouma li ekrir e tou. E apre, ben, la prochaine, en fait, on est tous les jeudis, ok ? Tous les jeudis, donc jeudi prochain, je ferai une autre partie là-dessus, pou ki zot kapav, apre, voilà, sak ti zedi, nou fer enn ti soz lor la, ok? Bon, nou enn kreol, non? Nou enn kreol, nou enn kreol. Nou enn kreol, mo fini enn ti sega, enn ti sega pou zot, ok? Epi apre nou ale. Ale. Tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, tora, tora. Tora, tora, loka, tora. Ala li, la, la, li, la, la, la. Anba dilo, anba la, anba dilo, anba la. Pa donn li letan rod salime. Letan pou tanbouye, pa lapoto mama ki lor la, me lapoto mama ki lor la, tap li nou met dan dife. Bate, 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 me ziska gramatin nou pou bate. Tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, tora, tora. Tora, tora, loka, tora. Da li da, da li da, da da. Anba dilo, anba lamer, anba dilo, anba lamer, na pa donn li letan rod salime. Lasemenn fini, semenn fini pase, samdi ape vini, zenes pe repoze. Travay, travay finn fini. Lasemenn fini pase, samdi ape vini, zenes pe repoze. Zot travay finn fini. Lesien konn amize, malgre li malere, samem nou sel lespwar pou tir nou dan lenwar. Morisien konn amize, malgre li malere, samem nou sel lespwar pou tir nou dan lenwar. Donk vwala, enn ti soz pou zot. Mersi boukou, mersi. E la, mo krwar inn ler pou nou al manze la, hein. Donk, wi, lasemenn prosenn, 19h30, nou sey fer parey, nou kontign la deziem etap. E donk, e nou pou fer deziem etap lor la, dakor? Epi nou pou soz, kwa, ok? Donk, lor kiltir nou pei. Bon, ava sey fer enn ti sega lor la biento, hein, ok? Donk, lor kiltir nou pei. Donk, mwa, mo sega, se Tonbe releve, mo frer, tonbe releve. Tonbe releve, li dir, samem ki mo dezir aster. Tonbe releve, mo frer, tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo ser, samem ki mo dezir aster. Samem enn ti mesaz ki mo finn adrese. Samem donn nou kouraz pouki nou pa les nou ale. Samem enn ti sante ki mo pe avoy zot dan sante. Pa bizin ki nou kas latet, ale wi, vini nou amize. Tonbe releve mo frer, tonbe releve mo ser, tonbe releve li dir, me samem ki mo dezir aster. Tonbe releve mo frer, tonbe releve li dir, tonbe releve mo frer, me samem ki nou dezir aster. Koze li kapav touy ou, bles ou pli pir ki fizi. Pa kone ki dime pena, pa kone ki dime nou devini. Samem enn ti traka, nou bliye traka dan lavi. Mo kone ki mo napa ris, me momem ki apel Clomaris. Tonbe releve li dir, tonbe releve mo frer, tonbe releve li dir, samem ki mo dezir aster. Tonbe releve li dir, tonbe releve mo frer, tonbe releve li dir, samem ki nou dezir aster. Samem nou bizin fer dan lavi, tonbe releve li dir, samem ki nou dezir aster. Yeah. Ale, bon, zot, ler pou ale manze, ok? Mersi zot, mersi zot prezans, mersi, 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 gro big up a zot tou, e mo esper mo retrouv zot tou le zedi, nou sey fer sa. Se nou ler, le jeudi, tout est permis. Ale, mersi boukou, bye bye a zot, bye bye, bye bye. Bien, bien, bien à vous. Bye.